Ingdeng 14 Recho arong amahang kethek arni katalon pon. Matijong niphai 13 arni Borjan MAC constituency keparlo Bokajan arongsopi pen kachekoi dunot arong aningkanvang ason thakthaksi pining lethot sitame Recho arong amahang kethek arni katalon kepaman pon along Recho Youth Club atum kepatirpi pon amei along ASRYC meiphu Sarlong Ingti pen kachari pon amei along ASRYC chunbang Bhaiti Ingti pensi alohi pachini pon apor en ponsi bangso ajai mek deng pon. Recho arong amahang kethek katalon pon ahut ason ason kapacho pado pon. Anparta Recho arong amahang kethek arni katalon pon along alohi sarpo aman pen Borjan BDC Chairman Sonaram Singnar, Bokajan Education Board Chairman Sar Dilip Bey, Bokajan Municipal Bey Vice Chairman Sundor Ingti, KSA BDC meiphu Raju Engleng, KSA BDC Desoi Teron chunbang Komol Bey, rat asai klembang Anol Killing, rong asar lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi ingdeng 14 Recho amahang kethek arni katalon pon along mesen pen pachun pon. News Desk Report, Time News Diphu. Aphrangsi nanglitum news akorte aphan ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Nelitum labangso arong 13 December 2012 si labangso arong senglo, mate rong dak rong kimji pusi nelitum rong upload langlo. Pining an ke ningkan 11 nangplenglo. Lapen labangso arong keseng nangkok abang ke lahelo. Lapu hinat langdam pulo tangte Lokhijan, lapen pu ke Bokajan, lapen pu hinat abang ke Bormanthi. Labangso along bhari an ingnam dokok amat labangso ingnam along nelitum Karbi arong thetan pamanji pusi nelitum labangso arong along senglo. Lasi pini an, pining an ingdeng 11 nangplenglo. Lapen labangso arong keseng nangkok abang ke lahelo. Ilitum heloving heloving pen school, college kedun labangso avarsai kave do. Lasi labangso arong senglo pulote ilitum Karbi akhei, mane dak school kedun, college kedun, ba communication as a facilities tame ilitum dopo pu laso kemang si ilitum dak rong pining an pamanlo. Lapen halabangso ahut nelitum kadokave bang 37 office bearer lapen executive members chelangpet pen kadokave rat aphan pangrumsi nelitum bangso arong lo pini an nang pale itum.